Mu kanyomero kaffe eriiso ly'omukulu tukyeyongera mu maaso n'eggwanga ly'Abatoolo, engeri gye bakuumamu empisa n'engeri gye bakozesaamu ebyobuwangwa bwabwe. Olunaku olwaleero tukuleetedde empaako nga kino kye kimu ku kitiibwa ky'Abatoolo kye bakozesa okwekuuma. Otaina mpaako ogizire oito ine ekitiinisa tikirohosa kuyete tuyine enganda ng'oluganda lw'Abachwamba, oluganda lw'Abaitera, oluganda lw'Abachaki, oluganda lw'Ababiito, oluganda lw'Abasambu, ebyo zenganda ziriyo. Hati abayira bawe nabamanya ebike bamanya na mbere yabaga bagamba eri Kiseru, eri Mbarungu, eri Mbachwamba, okumbachwamba ekika cyabaga ebika byabakaga hingana usanga kakimu kina abana bayingi kina abajukuru kina nabayo mwana runno mu Rukibara numukorobye hati nkanye kuganka kunu mwana wange kamtwaro w'itoro niba mukorobye no kumuke mpako mabara biki ubwenye nububa bw'amana ubusumi ubukiro ubwingi ngwito tutwina mabara nkagano ga Buganda bugama nyono wente munyono wenjobe uno wakita ebitu biyo yo baddo manyo obukulu bw'empaako era empaako kye ki eri Abatoolo. Kitiinisa kyaitu itati nkanya Abaganda n'omukya osuzotya osibyotya kandi kuno nenye mwakubaire numubaha kantu kamukuteeka haho nibuka mu Bwatoolo hati izi mpaako zakanagaga mu kikaali kya Mukama tankuruka empaako egi yabaga yekitiinisa muno hati alikura mukye oroiro manya oroiro tatinya na mpaako yange oina kunda mukye mpaako yange eki nikyo kitiinisa kyange bitati mawe abagisigazi bahati manya korota witu empaako kintu kikuru muno witu niyo nekulaka ngozarwa mkikaki Burundi kiko uyira ngo akaba ale bintu ubaraga ngo akakikora mahanga atonye njoka y'umuzizi aboli ubuntu ubukrizo bwalbulo bitu bintu byakoroga hamu kurugira kimu umubukama byatanakaraga munono y'ubukama nuko bigira kibuga hansi yaki paka abantu bagitwara mutoro yona twatware kuyambo mpako nyo amoti ninyo akiki ninyo aboli ninyo oha abajungu nabo nohura empaako zaitu nabazegondeza mu bwire buno si kulwiseyo wabula tegeera engeri gye batuumamu empaako na mitendera ki gye bayitamu okugituuma. Empaako bagirukaga bata empaako bagirukaga omwana omwisiki oyabaga naturuka hanyuma yabasatu nobo kubozoirwa oti omwana wawe nakumuruka empaako yakazana wakubata kabalizi akula amanyire empaako ye muzo kuzaba barukaga empaako ubyabaga mwana w'obuojo bamurukaga empaako hanyuma y'urudani iyo no mwana muto mweta ala moti ala akiki ala aboli nakora akimanyire genda kwetegereza kiri nkibara empaako ni ibara abantu kikara ndibachwamu ona leta ibara nono naleta empaako naleta aboli naleta akiki naleta empaako zone zinyakuli mtu hati nibagikora akaruru omwana bwamurakaga empaako habahugana ekihuru owitu ekihuru nibakora n'obugeni ekyo habokuba omwana nomuka empaako egi wabula bennyamivu ku ngeri abantu gye batakyatwala ng'empaawo ey'ekitiibwa olw'okutaataaganyizibwa okukopperera okw'Abazungu. Hati ebigenze bihindukamu okukira muno abantu abandi bagenda bahindura engeso ez'ekijungu betatu bwire buno tukyabiro hitu oli nagonza leta ibara eri ekijungu hati bagenda bachusa obukusoma okwingi kwagenda kuchusa embeera n'amabara gikale ebikani bagenda byahukana obukusikira ngoli mwali isumwana jogama niruki baralete niwo niruki baralete musangi bali ejungu hati mukikuja kuleta kwitibara nimutalabanuza. Nze Kiza Peter eriiso ly'omukulu Mugaleero.